Approchez-vous, Néron, et prenez votre place. On veut sur vos soupçons que je vous satisfasse. J'ignore de quel crime on a pu me noircir. De tout ce que j'ai fait, je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance entre l'Empire et vous avait une distance. Les droits de mes aïeux que Rome a consacrés étaient, même sans moi, d'inutiles camps de Britannicus. La mère, condamnée, laissa de Claudius disputer l'hyménée. Parmi tant de beautés qui briguèrent son choix, qui de ces affranchis mendièrent les voix? Je souhaitais son lit. Dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil. J'allais prier Pallas. Son maître, chaque jour, caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je voulais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi, ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille, je vous nommai son gendre et vous donnai sa fille, Silanus, qui l'aimait, sans vite abandonner, et marqua de son sang ce jour infortuné. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour, Claude, à son fils, dût préférer son gendre? De ce même Pallas, j'implora le secours. Claude vous adopta, vaincu par ses discours, vous appela Néron et du pouvoir suprême, voulut, avant le temps, vous faire part lui-même. C'est alors que chacun, rappelant le passé, découvrit mon dessein déjà trop avancé, que de Britannicus, la disgrâce future, des amis de son père excita le murmure, mes promesses aux uns éblouirent les yeux, l'exil me délivra des plus séditieux. Claude même, lassé de ma plainte éternelle, éloigna de son fils tous ceux de qui le zèle, engagé dès longtemps à suivre son destin, pouvait, du trône, encore lui rouvrir le chemin. Je fis plus. Je choisis moi-même dans ma suite ceux à qui je voulais qu'on livrât sa conduite. J'eus soin de vous nommer par un contraire choix des gouverneurs que Rome honorait de sa voix. Je fus sourde à la brigue et crus la renommer. J'appelais de l'exil, je tirais de l'armée, et ce même Sénèque et ce même Burrus, qui depuis Rome alors estimait leur vertu. De Claude en même temps, épuisant les richesses, ma main, sous votre nom, répandait ses largesses. Les spectacles, les dons, invincibles à pas, vous attirez les cœurs du peuple et des soldats, qui d'ailleurs, réveillant leur tendresse première, favorisaient en vous Germanicus, mon père. Cependant, Claudius penchait vers son déclin, ses yeux longtemps fermés s'ouvrirent à la fin. Il connut son erreur. Occupé de sa crainte, il laissa pour son fils échapper quelques plaintes, et voulut, mais trop tard, assembler ses amis, ses gardes, son palais, son lit m'étaient soumis. Je lui laissais, sans fruit, consumer sa tendresse. De ses derniers soupirs, je me rendis maîtresse. Mes soins, en apparence épargnant ses douleurs, de son fils, en mourant, lui cachèrent les pleurs. Il mourut. Mis le bruit en cours à ma honte. J'arrêtai de sa mort la nouvelle trop prompte, et tandis que Burrus allait secrètement de l'armée en vos mains, exiger le serment que vous marchiez au camp conduit sous mes auspices, dans Rome. Les autels fumaient de sacrifices. Par mes ordres trompeurs, tout le peuple, excité du prince, déjà mort, demandait la santé. Et enfin,
des légions l'entière obéissance, ayant de votre empire affermi la puissance. On vit Claude et le peuple, étonné de son sort, apprit en même temps votre règne et sa mort. Voilà le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire. Du fruit de tant de soins à peine jouissants, en avez-vous 6 mois paru reconnaissant? Que lassé d'un respect qui vous gênait peut-être? Vous avez affecté de ne plus me connaître. J'ai vu Burrus, Sénèque, aigrissant vos soupçons, de l'infidélité, vous tracer des leçons, ravis d'être vaincus dans leur propre science. J'ai vu favoriser de votre confiance, Othon, Sénétion, jeune voluptueux, et de tous vos plaisirs flatteurs respectueux. Et lorsque vos mépris, m'excitant mes murmures, je vous ai demandé raison de tant d'injures, seul recours d'un ingrat qui se voit confondu par de nouveaux infos, vous m'avez répondu. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère, ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour. Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attendez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi porter ses mains hardies, et lorsque, convaincu de tant de perfidie, vous deviez ne me voir que pour les expier, c'est vous qui m'ordonnez de me justifier